Subray Jisu Kristo nungbai jotono khane hamjakma tei sibai yaparo ke जों kaitani kokthai no swrunglaiono jora manfikaba tinini swrungjaknai topic wngkha rwngthoma kainui rwngthoma Jisu Kristo samani Mathai chapter 13 aro जों tini ibono kisa जों swrungui nailibana hingke phaide जों khologlaiano Mathai chapter 13 verse 44 ni simi 46 jora ang poriwano 44 ni simi 46 jora ang porinai kok bokhrogo suijak tongo ranggola phopjakni rwngthoma kaitoni ha wngkha kheto ranggola phopjak hai se borok khoroksa abono achomsa nukha hake haino hai phobui kabukha bo belai kha srangui thangui bini je tong kwrui phalbaikha hake kifilui thangui a khetono paikha 45 Phia kaitoni ha wngkha mukta kaham rutugui painai borok haise bo belai mukta kaham kolsa nukha hake thangui bini je tong kwrui phalbaiui a muktano paikha elembek poriman bisingtui kaitor jungno kotal ke hamari klaiten ke जों bono tini o mukta bai tumaisa mukta nugui tei ranggola nugui bo paimani kheto paimani ke omno जों srai ke wansok thai I mean si thai tomane mono sikha ke जों kaitor tumas sana nai borok rok no o rwngthomani bisingtui jepro Jisu Kristo rwngthoma sawo o bo belai khane important kok rok no bo rwngthoma bai sawo ke oroni bisingtui जों saimano Jisu Kristo bo hwijak kok no boni rwngthomani bisingtui bo phunugui romani bo sawi romani tabo important kok rok जों haino waisu nokni borok rok bai phano जों kok khitharui sayade ebo hai ke phaide जों omon जों wansok laino orok kainui ni kok sawo kaisa hingke ranggola hwijak nugui bo jaga bebak phalui bono paifai o jaga no paifai tei kaisa hingke mukta bo naitokma no manai bo bebak phalui bono paikha omohai hingke oro जों nugo o kainui rwngthomao omoni bisingtui जोंनो mane जों swrungmano ba जोंनो phurungna naio kainui omongkha kaitoni samung bai borok munisoni samung ba kaitor khlaimani bai borok munisoni khlaithai o koknotui jepro kaitor boni kokthai rogo smai kwcham rogo जों nugo boni kokthai no borok munisono sakhlaio ba bo borok no sana naio borok no mungsasuk saklaina naio apro bo borok munisono no manai samungo phonang borok munisoni bisingtui no bo o kok rok no saklai o kok rok no khlaio haide tabuk roni Sodom Gomora sokmanani bagui bo amon borok rok bisingtui no saklai Noah ni jorao tui bai o sungsar no sokmanani bagui omo borok munisoni bisingtui no saklai haini bagui omo haino bebak no Jisu Kristo ba kaitor borok munisono samungo phnangui boni samung mane bo toma khlainai bono bo borok munisono siro okay जों kwbangma mohai udaharon ba example जों nugo tabuk roni Jisu Kristo asai wani bagui bo kaitor Mary no samungo phnangkha haide monle Mary ni bohok bisingo Jisu Kristo asai phaikha mane bohok sakdiri angui achaikha ge Mary no kaitor samungo phnangkha Jisu Kristo no o sungsaro tobubani bagui phiaba kwbang borok Catholic rok kundi baksa omohai Catholic borok tumaisa Mary no si khulumlai Mary nung hai ang hai borok punik bisingo o borok ni molo kisa faithful kuk kaitono kirui tongnai kuk borok
Hingke tabuk Noah ni jorao Noah kaitono kiriku tongnai borok. Abraham ni jorao Abraham. Mosi ni jorao Mosi. Omo haino Maryबो boni jorao bo kaitono kiriwi kaitono koknawi tongnai borok. Haini bagui kaitor bono Jisu Kristono o songsaro tobogoni bagui samungo phanangka. Tabuk kaitoni Jisu Kristoni buma ba bosi kotorku ni kethiliro khulunglayo surilayo bo Bible ni motaya obo chaya borok Bible no bujiya. Ge jepro Jisu Kristo 5,000 borok no ruti leba bai a phonoi bai charokha. Apro bo Jisu Kristo mane kaito Jisu Kristo tomaisa u charai ni yago tongmani a phomba tei ruti a phonoi tei ruti leba no nahodi. Ge u borok ni thani je tongmani no Jisu Kristo samungo phanangka borok 5,000 borok no charwani bagui. Ge omo haino tabuk ni jorao bo haino kaitor borok munisono no samungo phanango borok munisono muthangmani bagui borok munisono Jisu Kristo ni thani togoni bagui. Subrai chini bagui tabuk tomanai gift present chini bagui tiar khlaijak piaba borok muniso u boni gift boni yapai no yachagoni nangnai. Jisu Kristo yapai snamui tiar khaiwi rona bagui borok muniso no tongrokha. Piaba borok muniso ni samung ketma obono yachaknani. Hani bagui kaitoni samung bai borok muniso ni samung u parable ngiyakaba rungthomani bisingtei जों siwi mano kaitor jono phurungmani nayo. Ke जों bono tini soronglaiano kaham ke khanadi tei bujimana teike. Yako borok rok haino rungthoma nei wansugui haino sawi paika. Piaba rungthomano belai kini important meaning Jisu Kristo borok rokno phurungmani nayo. Ke jepro जों Jisu Kristo ba kaitor jono rowani naikhono nung yachak yankabo nini ngani bagui nung bono yachakoni nangnai. Bo ongkha ronai borok muniso ongkha yachaknai. Ke teibo kaitor bo bwthai thainai. Piaba bwthai thaimani bagui toma borok muniso bo bai nangui tongmani nangnai. Hani bagui Jisu Kristo sawu angur bede buphango nangjagya bo bwthai thaimiya. Bwthai ke bede gono thainai. Habo soba thairo kaito no thairo. Ge u bede thayo ni bagui toma nga nangnai buphango kphai tongmani nangnai. Omo haino जोंनो borok rokno kmajak mwnako tongnai rokno pohor tobogoni bagui Christian rokno bo samungo phanangnai. Piaba जों samungo phanangjagani bagui borok जों fellowship o kphai tongmani nangnai. Tabuk bede bupra buphango kphaiya ke bwthai thaimiya जोंबो omo haino buphango mane fellowship o nangui tongya mothao kwrwngui tongya ge kaito जोंनो samung phanangmaya जों no bwthai thairimiya. Ke oro haino hai ang pore puyana mathai 30 no जों थांलायफिनाय 44 kaitoni ha wngkha kheto rang gola phobjakhai se borok khoroksa abono asomsa nukha hake haino hai phobui kabukha bo belai kha srangui thangui bini tongkrui phalbaikha hake kifilui thangui a khetono paikha chaunai bo kheto samungtang tongmani khoroksa borok haire ge boni bo ranggola nukha bo phobui kabapika ge uloke bebang rang boni tongkrui phalui u khetono painakha tomane male bo samungtang mani nok phangno marnai bo getabo bo painakha ke bo boni ngai getabo u kheto tomano bujo kheto wngkha o songsar no muitonarni kheto o songsar no bujokmani जों 38 o pore khunuknai 38 o pore nei mano aro tomaisa ungklok phirogui 38 o pore nei khunugo songsar wngkha kheto ni oro songsar wngkha kheto ke o kheto bo songsar no samani ge o songsar age kaitoni tongmani mane piaba bo kaitor adam no rokha ge adam
koknaya ngai soitan bai phem lok jagai koknaya ngai kalaika ke oke sungsar adam ni yakni sebenarnya soikya soitani aro soikya hani bagai जों siu Jisu Kristo o sungsaro ongkai faipro borok muni songui soitan Jisu Kristo no amjokha haide temptation soitan Jisu Kristo no amjokha tinba engke apro tumaisa o je laso eo je nuklaimani abo beba angno rotai mana male ani yako bebang ni phandro jakha nung ano waisa bokrok bomui suridi piaba Jisu Kristo haini sawo soitan anero retangdi kaitono kare koisano जों bokrok bomui suri thaikrei okay anyway oro जों sungsar kheto ongkha sungsano bujok mani engke kaisa borok khoroksa u borok khoroksa sabu borok khoroksa ongkha Jisu Kristo tau kheto ongkha sungsar borok khoroksa ongkha Jisu engke ranggola hijak u ranggola hijak tamu borok munishoni phola borok munishoni phola engke tabuk borok munishoni phola hijak sungsaro haible tamanle kheto ongkha sungsar engke borok khoroksa tabuk nukha obongkha Jisu Kristo nukha o sungsaro borok munishoni phola sungsaro borok munishoni phola sai kaitoni thani tei kotor gurui tamani male Jisu Kristo kaitor borok rokno bo haike snamkha hani जों Genesis nugo bono kosol ke snamkha bono kosol mane kaitor ongkha phola borok bo phola tongo engke u phola molbrum brum thangnai o bwsa ke sasa komori thangnai ke komori thangnai ni bagui asuk important ya kaitor phola no important ro phola no bo thangmani bagui no Jisu Kristo o sungsaro ongkhari phaikya hani bagui जों John chapter 3 verse 16 tumaisa kaitor sungsano asuk hamjak mabai boni songnari sajlano rohorkha hake bono poitok khlainai borok bo komori yawi muthangjak phlai mana tui khlaiwi ni जों nugo ke kaitoni bagui jottoni sai kaitoni mokolo jottoni sai kotor kuk eba nangkuk mane important kuk ongkha borok munishoni phola o borok munishoni phola no muthangna bagui no Jisu Kristo o sungsaro ongkhari phaio tabuk bo u sungsarno u kheto o sungsaro nukha hani bagui bo tabo thangui boni tongkri bebak phalui khetono painani bagui phaikha nijo engke tabo oro boni bebak tongkri bai bo paikha Jisu Kristo boni tongkri bebak roi rokha boni langma rokha thui rokha kosto ongkha mane bo tongkri bebak rokha tomani bagui pholano muthangmani bagui u kheto hijak ranggola no naboni bagui u kheto hijak ranggola ongkha borok munishoni phola borok munishoni phola no boni tongthaibo tlangmani bagui boni hawat langmani bagui muthangmani bagui bo boni tongkri bebak rokha boni langma rokha bo khasijaka boni thui saklaikya Genesis chapter 1 verse 27 no जों नायखौ नुगौ Genesis chapter 1 verse 27 by 28 no नायखौ नुगौ आं परिबानो oro haini sawo 27 by 28 hake kaitor borok no bono kosol ke snamkha jela tei burui ke borok no snamkha tei kaitor hamari ruwi borok no hai hinui saka erdi tei bangdi hawo kuplung khlai di tei borok no yaphango tondi pia twijlangni aro tei nokhani toksa toktui rokno tei ha sakao tongnai langma gwnang rokno kok khana ruwi tongdi aro जों nugo adam no wilas kang bebak no nung control khlai tongdi ha saka malnai tuyo malnai ba bebak borok munishon haide dominion over all the fish the sea over the birds of the air every living thing which move in English also how tongnai tuyo tongnai bebak no bo control khlainai phiaba je probo kaitini koknai angui soitan bai phem lokjagui bo klaika apro bebak ni authority bebak ni naikolnani ba rule khlaimani boni aroni segui soitan no roi rojakha o phan bo kamaka ani bagai soitan जों बाइबेल एफिसियान रोगो नुगो soitan ka o sungsani raja o sungsani rajkumar
नै जों नुगो हानि बागै जिसुनावबो ब फेमलक bo Luke chapter 5 Luke chapter 4 verse 5 and 6 pori neki nupni ni rog haini sao o han Jisu Kristo no bo femlok ro haini sao bebag ni authority ano rozakha nang ano waisa na klai kulumdi engke ang no bebag omono ronai nisa aje musuk mani borok no ang romana nisa ke Jisu Kristo haini hai u soitani yakni soitani yago o sungsar tongmani hani bag mane sungsar soitani yago hani bagai soitan polarogbo soitan nino borok munisoni polani bo soitan nino angke u polano prikhogoni bagai u hano haini hai nawoni bagai Jisu Kristo Calvary cruso teika bo tongkri bebag no rokha angke Jisu Kristo thuyui thangai basawi haini hai mane bo reclaim u hano bo boni borok snamka haini bagai je borok bono poito khlainai u borok ni bukhawo Jisu Kristo raja ngri tongo u borok Jisu Kristo ni bagai rajyo ngo mane Jisu Kristo ni ha kaito ni ha o sangsaro tabo kaito ni ha sababu je borok bono poito khlainai tamane bono poito khlainai mane na shaitan u bukhawo rajok to khlaimali Kristo si rajok to khlaisnai haini bagai revelation roko haini sao je pro Jisu Kristo phayu o sangsar soitani yago tongmani tabok Jisu Kristo ni yago ongkha hanai borok rok jeri khobainai okay Mathai chapter 28 verse 18 no sawo Jisu Kristo sawo o bebagni pan ani yago rozakha mane Jisu Kristo no poito khlaine borok bo soitani yakni yogui kaitani yago sogi manai ba chukna hawo sogi manai ge Jisu Kristo thuyui hakorni basawi thangsawi bo phunukha bo thimani ingkha tamo bo thimani ingkha bo tamanai bo sungsokno nakari rokha mane bichar paikha ge thangai basa mane ge aboni proman bichar paimani proman ang bo jengno muthangmani borok muni sono muthangmani proman ge tabo tikaisa tolani verse 45 or 46 o जों नुगो हानि हाय किफिल थांलायसिनाय Mathai chapter 13 verse 45 by 46 no हाय हाय आं फरायफिनो 45 by 46 Pia kaitoni ha engka mukta kaham naitugui painai borokai bo belai mukta kaham kolsan nukha hake thangai bini je tongkri phaibaiwi a mukta no paikha okay tabo tikaisa mukta it oro mukta painai mane mukta business khainai merchant bo mukta kaham no naitugui tongo kabangma mukta tongo mukta ni bisin kaham kuk no bo naitugui tongo omo tomanom pujao omongkha borok munisho kubui no naitukmani borok munisho borok ro kubui no naitukmani je borok kubui no naitugu kubui sibabu kubui ingkha Jisu Kristo angno kubui angno lama angno muthangnai hedeba Jisu saw okay je borok bukhabai kubui no naituknai bo kubui no manai okay u mukta kaham no naituknai ingkha tomanom pujao borok kubui no naituknai borok hani bagi je borok kubui no naituknai bo kaitor sibu kaitor borok ni bukhano sibu Muslim rokni nukungo achaini borok phano nang waisu naidi borok bahike Jisu Kristo no yachak phai nge waisu naidi non Christian Hindu poribaro achaini berai kena Christian no naisirani haifano slaijagai borok Jisu Kristo no mana bongkha bukhabai naituknai nang nukungo korok sapana kaitung thani phaimiya haifano bo phaibaike bo Kristo no naituknai hani bagai Kristo saimano sebabu bono kebuikan naituknai bono bo sujugrowo boni thani phaimawoni ge u mukta kahamno naituknai ingkha borok munisho kebui no naituknai bukha
tak mukta nai kaham mukta ba kaham kuk mukta abo wngkha tamanai kubui tei tamanai elem kubui tei elem get mukta naituknai wngkha bo kubui no naituknai borok get tabuk mukta kaham wngkha kubui tei tamanai elem gwnang haini bagui nung Proverbs chapter 8 verse 11 no naikhe nugo for wisdom is better than rubies nongle gyan rangchakni saisano kaham kuk rang puisani saisano kaham kuk elem manmani rungmani bo rangchakni saisano kaham kuk ba dam kuk haini sa ke kubui no jeng naituk thai kubui sibabu Jisu Kristo je borok kubui no kubui ke bukhabai naituknai a borok kubui no mannai kwbangma borok Christian poribaro achai haipono Jisu Kristo no maya hai nam simi Christian non Christian bai kaijak tangka ke swak nungui haina tongui sangsar ni tongmongbai no tongkha borok Christian de Christian ni poribar panangteng non Christian ni poribar panangteng je phajaga phana achaiteng bo kubui no naituknai borok bo kubui no mannai borok muitonal baidi ge tabo borok kaisa mukta no nugui bo oro haini sa English ko great price okay haini hai ang pore pinai oro phia kaitone ha wngkha mukta kaham rutugui painai borok hai bo belai mukta kaham kolsa nukha hake thangui bini je tongkrui phalbai mukta no paika English so sago with great price one pearl of great price mane mukta belai dam mukta kaisa mukta bo belai kana dam bono bo nugui bebak phalui bo bono paipaika okay जों oro जों dama जों bujitai ang pilano saka kaitoni samangbai borok moni soni samang ege pilano skang ni verse 44 ongke kaitoni samang kaito dama khlaika Jisu Kristo dama khlaika subrai dama khlaika getabo mukta ni kok ongke borok moni soni khlaitai जों dama khlaitai abo Jisu Kristo ongka bo belai tamanai Jisu Kristo ni bising pino kothma kaham o sangsaro sophaika Jisu Kristo no kothma kaham no swnamkha Jisu Kristo thima baino kothma kaham wngkha okay kothma kaham Jisu Kristo bahaike swnamkha Calvary cross o thuyui boni tongkrui bebak no rowi haide thangui thuyui tei thangsama bai bo kothma kaham no swnamkha जों जेफ्रो kothma kaham pir moni tabu Jisu Kristo borok moni songkha sumsok ni bagui Jisu Kristo Calvary cross o thuyka bo hakoni basakha bono gospel mane kothma kaham pir mane na mat rogo thangui mosalai rechalai paika bo ya kothma kaham wngkha borok moni sumsok ni bagui morgeo thangui tongbai mani Jisu Kristo kaitor borok no hamjagui boni songdari sajlano rahorkha borok rokno morgeo thangui tongmano tiklai tobo ni bagui ke tabo morgeo tiklai ni bagui morkeni borok no tiklai ni bagui borok khoroksa sumsok kri borok bo ma thina ke Jisu Kristo thuyani bagui mane tomani bagui thine chini sumsok no bo nama bai bo ma thuyka ke tabo bo thuyka phiaba bo thangui basakha mane bo ku thuya bo phunugui roka bo se kothma kaham ke bono poito khlainai borok bo morke o thanglia jukna haus sogui sinai bo se kothma kaham ke tabo haini hai thanglai bisnai Matthai chapter 7 o thangai Matthai chapter 7 verse 6 Matthai chapter 7 verse 6 or tumaisa or haini sao sui rokno manai kaham no taradi rukhe borok kifili se norok no rifrik firana norok ni mukta no bo wak rok ni buskango taradi rukhe borok aborok no ka simise kadulna ano mane sui rok Bible sobano bujo
amarokno mane kaitono sak nangya kaitono kubuino naitugya borok ge bono rokhangke tomabo samung nangjekya kibili rokpinai ge muktano wokno roke toma kadlui painai samung nangjekya bon thani mungse important kri omo haino borok rok kubuike naitugya borok bo je sepano kotoma kahamno khanadi borok na kubuike naitugya kari borok maya ani bagi bible saw norok kubui bukhabai norok kubui ke naitugke ano manai naitugdi kubui bai naitugdi hake norok manai norok Jeremiah saw kubui bai naitugke norok manai Jeremiah chapter 9 11 or 11 verse 9 den kasamalia aipana Jeremiah saw norok ano Israel no saw norok ano kubui ke naitungnai kubui ke naitungnai kubui ke naitugma bai norok ano manai okay जों जे borok kubui ke naitungnai borok u kubui no manai Jisu Kristo no manai okay tei kaisa je pro mukta bahai ke sindai bisingo si mukta manle haible ke mukta bahai ke mukta rogani bagai sindai mane research khlainai rok sawo sindai sacrifice khlaion nang sacrifice khlaiya ke maya tabok besa asayoni bagai buma sacrifice khlaion nang haida hake besa asai maya omo haino mukta ngani bagai sindai sacrifice khlaion nang ge sindai sacrifice khlaima bai mukta ngo omo haino Jisu Kristo sacrifice khlaima bai bo gospel ngro kotma kaham sopai bo sacrifice khlaima bai Jisu Kristo thima bai hake se kotma kaham ngo hedeba okay omo haino kotma kaham belai kana nangmani belai kana important ani bagi oro sawo one pearl of great price belai dam o Jisu mane kotma kaham belai kana dam belai kana important haibano borok munisho siaro abono important roya piaba je sinai rongke bono important rong kotma kaham ni badai tei tomatong nung je sepano rang pija tongdi sungsaron ni bebak tongdi haibano kotma kaham kering kini mangsa kering Jisu Kristo kering kini mangsa kering piaba sungsaron ni mangsapan kering ingte haibano nung Jisu Kristo ni tani kotma kaham nung manka nung Jisu no manka ke ni tani jotono bebak no tong tomane mole nung sungsano yakari thangmani pore molbrum brum tongwidai aro bebak no nung Kristo ni busa nung kaito ni busa manen nung bebak ni nokpang je ani bagai Jisu Kristo saw ang no lama ang no kubui ang no mutangnai ano kare kebo apane aro sogi meya Jisu no kare apane thane kebo sogi meya ke bo u bor hano payo ne bagai जों pilis kong naikya bo bebak phale bo mane bebak no yakare bo ni tongkri bebak no yakare bo जोंनो muthangani bagai bo sakno rokha u hano paikha khetono paikha ge borok muni sotabok toma khlaitai borok muni sobo u tabok mukta painai hai जोंखे mukta painai bebak khibiwi जों u mukta no payoni bagai mane kotma kaham no yasangoni bagai जों bebak no khibirotai kotma kaham no yasak mani iya golo bahaina kotma kaham no pirani bagai जों bebak no khibitai Paul hai khibitai Mosi hai khibitai Mosi tomaisa 11 Hebrew 11 no hai nisa bo Egypt wo rajani busa ngi tongmani rajani bahanok जोंनि busa rajani busani busa ngi tongmani busa जोंनि busa ngi tongmani haibano bo bono khibika tongni bagi khibika boni borok rok bai kaitoni borok rok bai tongmani bagai te sungsani tongtok jathokno bo khibika molbrum brumni tongtok jathokni bagai nisa Pori nemono Hebrew chapter 11 ke Paul bo bebag yakaka haire bebag yakaka Jisu no buskango tongroka age ke Jisu Kristo no ya manai rokno ba Jisu Kristo no poidok lainai rokno satokne boroksi haikono bo bebag yakai roka kotma kahamni
bagui je omohai no kubui Christian rok je kothoma kaham no yachaknai borok rok omohai bebak no phalthai Jisu Christ chini bagui bo tongkuri bebak phalai rokha jengbo tongkuri mane phalo mane no chini tongkuri even langma rona ke jeng ronani iyar wngthai jeng omohai kwbangma Bible nugo je kubui ke Christian jeng tabo u mukta naituk mukta kaham naituk nai hai hai bagui jeng Bible sawo Jisu Christ sawo ang phaya sak noro business khai tongdi ang phaya sak okay jeng Christian rok no bo omohai na sawo ang phaya sak bo kibili paipinai apro jeng business khai tongkha ke kothoma business mane tambo Christian rok kothoma kaham no pirnani kothoma kaham pir marerek ang rang marerek mane ang mani phal marerek ang rang marerek omohai deba omohai na ang kothoma kaham no pirerek Jisu Kristo kaito ano je ronai homoni chukna wo ang marerek nai rang no homa ka haipana sungsani mote ingke rang haipana rang ya rang ni sai teibu mol brum brum ni glory niro business tung sobi niro ni profit ni bagi chukna hawo manai u business khlaiwani ba jeng kosto panang nai tek to manai haibla business bahai asok tongmai yable mukta kaham nai tugani ke jeng boro nai tugani bagai jeng kosto tek to ongno nangnai haipana boni sokat tongnai Luke chapter 19 paithak nam pore jeng paisnai Luke chapter 19 12 by 13 Luke chapter 19 verse 12 by 13 ang poriwana aboni bagino bohai hinai saka borok kotor khoroksa bugra charo jagui phaina hinai khaksang ma hakjal ma kwrungsao thangka bo nokni ongkhorui thangnafru bini seleng khorok jino ringui rangchakni rang khoksa khe rwui hai hinai sawi klangkha ang phaya sak noro omobai busuk bepar thangui man thungsokdi bugra Jisu Kristo bo Jisu Kristo ni kokmo bo sungsaro phaipro koini ni mung koi sabai ni cherjagia hanang penang khaija achaima bu guan nawo mung saboni krui haipana bo tabo bugra charo jani klangkha bo thuyei kosto ke thuyei bo tabo borosa afani oro sogwika bugra ngni tongkha aga afani yagra bukhak asokja kwbangma Bible nugo mo phiama bo tesa phaipinai ke bo phaipia sak jora niro bepar thungsokdi pho phaipia sak jora angke jeng bepar thungsok ke jeng jesung bono lab ro mano asung no jeng tamanai praise mannai boni khukni kaham kok jeng khnanai kaham khai khane ang nono asuk rajyo ro wana ani bagai jeng khlai dai angke takuro bukuro abono jeng ang tini saran no sungo o rungthomani bisingtwi Jisu Kristo borok rokon toma phurungnangai male kaito ni samung tongo borok munisho ni samung tongo kaito boni samung no khlaikha Kristo subrai boni samung no khlaikha borok munisho ni bo samung khlaithai puila sakang kubui no naituk thai kubui no manmani pore jeng kubui no buino bo rothai kubui no rowani bagino obono business sini business Christian rok ni business nge tabo jeng non Christian rok bai kaijagui chuak nongui drug chawi tongthok lai nung o business no khai mano maya nge tini asuk nong sing jotono na hambai kaitor lobjak thung jotono kaitor hamari khlaithang